Anai ƀơ̆ng huă yơh anai nè. Ƀơ̆ng huă Noel, thŭn 2019 anai nè. Sơi rŏ, lăng anai sơi rŏ. Hello, sơi. Hello, Mila. Sơmun duăm. Rai rai, ngă duăm. Mĭ Mila anai. Tŏng ñăm yơh. Dina, Dina hă, Dina hă. Bye. Mĭ Phan, tŏng lu Mĭ Phan. Anai mĭ ƀơ̆ng huă anai nè, ƀơ̆ng huă Noel anai nè, hrơi anai nè, hrơi hơ̆k mơak Noel. Ƀơ̆ng huă jơ̆ng jơnum, ƀơ̆ng huă laih. Sang Ơi Adai lĕ anŭn ană Jrai ƀai ta ƀơi Canada anŭn. Ƀơ̆ng bánh mì à? Anai, anai, ia ak lah, ia lah. Huă mơ̆n huă jăk. Anai đĭ kơ anŭn. Tai tŏng ƀơ̆ng, nưng ƀơ̆ng anai. Nua tuang tang dih. Mơnă, mơnă. Anai ayŏng Phan kâo anŭn. Ƀơ̆ng hơget ƀă ayŏng Phan hă? Bơ, mơnă lah. Yă thê ƀơ̆ng ngŏ prăng. Ƀơ̆ng lah, adai. Kĕt keng năm. Pơkơ hiam lah. Ƀơ̆ng năng mă, lăng năng mă. Ngă sŭp, sŭp biă hăn anai. Ƀơ̆ng kĕt ali hĭ. Anŭn lah đúng bài ñu lah. Alo, alo, alo. Alo. No! Aaron. Lila, come here.